Nala Vareshi aja pharāluishitlaga, camp vālaga, naongarābingna camp vālaga, camp li phālāk eina khaung tharan, avāvana, hey, kachangla makachangla, karan kavāluinikhala. Ana camp kavā hi, nathum camp hi, da bichar sālaga, awui khayon atam ngarailui. Chidala chi, chidala chi. Camp kavā hi kazingrao onlaga hanungkhavai vang maningmade. Pharāluishit khavai. Athang ngathor ithumna thāda na pharāluishit phalungra kajiwui apong hili, Ezekielwui 36 li, 26, 27 chili pātākha khi hāngdo jiakha, ina nathumli tara chi hithāda khiprora. Nathumwui lunggui mathā wuklung chi khuithok hailaga, aphiwui wuklung chi nathumli sangmira. Nathumwui lungli ina manglā kathara sangmilaga, mithar onsakra kaji Old Testament atamwui eina leikahai. Jeremiahwui 31 wui, 31 eina pātālaga 34 chi tākasungwui alunglila, nathumwui wuklung chili ina Varivarāwui ain chi kapisanghaora, lairikli kapāpā chi maningla chang. Jishuli shitsang kahai tharan, masina Nicodemusli, Nicodemus, masina kaphan tharan, masi chi kashong eina rā kashong vāthuihaowa chi na theila, kathemnao sāda. Masiwui shongfa chi khipāna theido, amik eina masi theila? Kha mathei sālala, masi zatda lei da theikapai chiya, thingnā chi nganuk haoda, thingphang chi nganuk haoda. Chithāhaiakha, nana masi chi mathei sālala, nganuk haira chi theida. Nali manglā china, atungshongwui eina ot sālaga, nawui shitkasangwui lungli nali ngacheimilaga, pharāluishit ngasak kahai tharan, theikapai akha chiya, nawui mirin chili, khangatha khangayā chili, khanganuk chili rātheipai. Manglāli kapharā chi manglāda, phasāli kapharā chi phasāda. Manglāli pharākahaibingna manglāwui athei mathei. Phasāli pharālaga phasā eina manglā rinzatra kajibing hiya, manglāwui athei mamathei ngayaomada. Nali ili pharāluishit kahai tharan, Varivarāna rarsanglaga manglāwui athei khamathei kaji, kachihānna chihānlāk kho. Kha athang ina kahāng thāda, Johnwui lairikli manglāna kasatmilaga, First John chapter 2 hi kapi khangasak tharan, Johnna kapi phāphā kaji maningla hi. Varivarāwui manglāna kasatlaga hithāda kapilu kajina. Inaongarā, morei masāluilu jihaoda. Jishu Khristana, Avā, ina athumli okathuina nali khuithuihaolu kaji maning. Morei masāluilākla, ning ngateikhuilaga, pheomilaga, pharāluishit kahai mibing hili morei maleiluilāk khavai jiakha, lāk, lāk thingasak hailaga, kazingramli khuivāhaoni chiya, morei makhalei apamli apam thuihaoda ti chang. Kha Varivarāna ithumli haida khalei apam hiya, khamakhao apamda. Makhaoluira kaji chi Varivarāna thei. Kha khamakhao chili leikashi thāda, leipā chili riak khangai thāda, nawui wuklung chili hokwui shiluiwui wuklung chi miwui wuklung mazangla, shiluiwui wuklung zangakha, shiluiya leipāli kahao jida. Hokla leipāli kahao jida. Kha nawui wuklung chikathā sāwui ngalungwui wuklung chi khuishokmihailaga, ithumwui wuklung hili aphiwui wuklung sangmilaga manglāna zangkahai tharan, kathar kajipa chi, khamashung kajipa chi, nala kahao phokhaowa jida. Kha nana kahaolaga ringsai jilala, ringda khalei apam hili nana makhao ngasaklu da mavāsālala, khamakhao chi nali phanrorhaoda. Nashi naongarāli Christmas atam ngarai ngarailaga, phayop kathar sangmihailaga, phone kathar sangmihailaga, hey, aphuli mangareolo, leipāli manganailu da hāngkazak sakla shokhai hi. Naobingla leipāli manganaipai hot hotnā shinu. Kaphur makāpai hot hotnā shite. Shimung thang sāpai makhaohai sāhaoda. Naoshinao maningmei ithum khararnaobing eina tangda. Hili gari mang eina phungzatlu da chang. Iwui phayop hi garina tāla pheikar khani kakuili mitkhavai thāda atam rairasā, rairasā shite. Iwui phayop chili leipā katang kālaga thāda mamitlāk kaji thāda matheimana. Nali khangarok thāna, iwui phayop chi kashut karik riklaga tharzarina theilo. Khamakhao makālāk kaji maning kho. Ina mithai mithai kajina. Ngayā crusade haokaphok eina aja rāshunglaga, phone mangasila ngarai kazā kasang kayākha zangkhala zang. Khongrao makacheilākla sangda khalei kayākha zang. Phei machā mangasila aja rāshungda, iPhone nao eina kasang kayākha zang. Makhao haira kho, nganamshi haira kho. Hei ithum kaikhaliya, ngathor samphang, ngazin samphangakha, tharzarina samphanglui, samphanglui kajiya. Aja masot khonna mangāli shok maninglaga, laa kasā tharan, khamakhao sari kasang akhala mathing ko. Athumwui dukan hiya, khamakhao makhalei phone a lokhui jihaida, khamakhao makhalei crop a lokhui jihaida, chi maning jilo. Kha khisāda tharthei kaji to. Thuikhaleoda athum mapiranglaga, amai matap chida, mapiranglaga jang. Laga chi matapkhuilaga, chili lotion nao chi teilaga pithuihaida. Ngakarthuilui kajina, thui mataplui ji. Laga sapon khayak yakla masingmana athumva. Cleansing wui thāda, tali kathā li, tali soap sālāk hai. Amai lam sāchi kaji. Chila thui matapkhui, thui matapkhuida. Rākha, athumli kakhanganing atamli, awukli apaila mazangmarao ko, kathar chang chang thāda. Tharzarina, khamakhao maleilākki jida. Kha athumli ngahānninglo, marakhali athum khalattala, athum khalatta nganamkashi atam mangva. Khamakhao lei kaji. Kha kathar thāda present sāshon kajiwui provision akha chi khikhala jiakha, ithumli tara mihaida lei. Manglāwui tuili hili, Varivarāwui tui jida. Athang ithumna, Jishuna church li khing pheomi, Varivarāwui tuina pheomi jida. Proho Jishuna Varivarāli seihā kasā chitharan, Varivarā, nawui tui hina tharkhavai mi. Athumli khina sanctify sāmi, nawui tui hina sanctify sāmi jida. Ithum hi morei kaphungnao, morei kai sālala, Varivarāwui nao akha sāda khamakhao leisālala, khamakhao chili maleishiluilo. Morei chi sālada ningrin leilaga, morei chi kathā sāsida chukmajalaga deliberately masāshonluingaimana ithum hi. Kha ithumna chithāda deliberately masālala, asāhaowa. Chiwuivang eina athang First John 2 li kahāng papa, khikha sāda nathumna morei asāluihaisākha jihaoda. Khi sālo jido, Avāvawui yangshongli nawui vang phayāt mida khalei jiwo. Phayāt khami ukilna court li nganinglaga, nawui guilt chi, khangui khalang chili kashong mamikhavai, mashungmikhavai khanganing thāda, Jishuna ini vang nganingkhami phayāt khami thāda, Pharisees bingna maphayātmirar, khipāna maphayātmirarmana. Morei makhalei ana morei vang thimihaokida, awui ashimang chiwui uru chili tharkhangasak leihaokida, chiwui mangā eina ringshok kahai Jishu Khrista china makhangacheiya pāngmon sāda Hebrew 7 wui 23 li pāta kaja, khalei chiwui mangā eina ithumwui huikhami complete sālākki jiwo. Hikathāwui alung hili pamlaga, ini khanina tharzarina morei maleila pamra jiakha chang, thang kachidawui mirinli Varivarāwui tuili kashak kazā sālaga ngayur kazat hi darkar sālāko. Manglāwui mirinli kashak kazā mazāla maringpaimana. Manglāwui mirinlila phasāwui thāda makhaksuila maringpaimana. Phasā tākhameina manglā hila exercise sāda mazatakha sugar kazāt zāla, manglāwui sugar kazāt kazā kachungkha leidalei ithumli. Manglāli awuk kachungkha thaolaga, manglāwui zat hi zāsang zāsang jilaga, thāda phei kurei pāng kuireilaga, shākakhui theikakhui chi otsak eina masālākla pamlaga, lecture hi mathādalei, ma awui chila mathādalei, aja hi thardalei, thāda, crusade kachungkha sāla pamkha, awuk kangshoklaga, sugar kazāt kazāwui chili manglāli. Nawui manglāwui theithei pāngthei chi mararkhavai vang, ithumli exercise hāng ngathā khangya. Nao kateonao, ningmangda khalei pharā katharbingli yangra. Athum machang, aphei chi kuthuk kurai chi thuk thuk. Ngathāda na ma. Ithum rinshit eina exercise sāki kajina. Kha nao chili, ava matheimana, ngathāda khalei chi, alila ngachonki kajina. Tākhameina khararnao ithumbing hila, ithumna manglāwui kashak kazā hi mazālāk thurakha, vānkahai atamli mazāngailui kaji maka. Mi akhana zat mazāpai thura, zāsanglaga maslo shokhaira jiakha, sākahaida hi, kharing rammeili okthuivāpai. Thothot hospital li phungvālaga, akhamor eina mazāsangpaikha, athingnei rili IV kaplaga, arui china kashak makazā makazā chili pangshap sākhavai vang kapsangmilaga, latluida pangshap chi ung china zat zāphokhaoda. Ya, mazāngaimana peida, mazā mazākha, mamangngaimana da, mamang mamang thurakha, vānvā kajila. Kachangkhat pharāluikahai, manglāli pharāluikahai, nana, Bible mapāngaimana pe, seihā masāngaimana pe, seihā sāngai atam mangli seihā sāyangra. Bible pāngai atam mangli Bible pāyangra. Mapāngai chi kateoteo mapā mapākha thikhok haoda. Laga na hi vānkahai thāda, ringna ring kaji, pangshap maleilāk kaji. Pailāk eina rāshinon konglui kaji, kasui kateonao rākha tachang tachang kaji, khivangda pangshap maleila. Varivarawui kashak kazā chi mazāla, ithum ngathor mathālāk eina zāzākhui, kaphungli, luili vā, laga ot sālaga hanung, ungravaikhui, ungphazālui. Ithumwui mirinli matailāk eina ithum ramshong phazat khani hina maleisāni. Laga kazā atam chili kachungchung zā chi. Ithum sikuili kapambing, Chairanlu pangda mashokli kachungchung mazālu chi. Teomei, teomeida zālu jida, apai poni mahakngasaklu chi ithumli. Nana zā manglaga, nawui mirinli, manglāli matailāk kahai chiya, Paulna Thessalonianli kahāng thāda, hey, mathāhailākla zāchinglu. Machina. Mathāhailākla na hi seihā sāchinglu. Seihā kasā hiya kha kasui. Ithumwui manglāwui mirin hili, ithumna devotion leida khalei hi, mi kaikhava Bible pālaga devotion khalei hi routine. Devotion masāthura jiakha, ya, chi kula kashira shokhaonei da routine chi mamayonlakha. Chi pākhuilaga tui china kakhalat leingasaklaga, ili katho kachil khami pā maning kaji. Kha i Varivarawui mangāli aja minute 15 thuipamhaira kajiwui ringkaphā. Church vākhuihaira jilaga shoklaga chiya, ha, da church vāhaira, aja duty kuphaira jilaga, ara manglāwui ot chi chuhailaga phasāwui otshong chili ngareilaga zatthui kahai tākam eina, routine wui ot thāda kasā devotion hi makānna. Kha ithumbingna kachangkhat eina Varivarawui tui chi, tui hina aja ili khi matuimi do, khi hāngda lei do, hina iwui mirinli kathāda apply sāra do kajipa chi chukmajalaga apply sākapam hi tongshila.